Ma tā upu e lua se furufitu, ua sola tā vita I kata, ua tuina atu se keleka ia te ia. Ua whaifa fo I tā vita I lona loto, e uina o woti se aso I le limo saulo. E le aise mea le ia te au na ona o matua sola I le nu o Filisitia. Ona tu ua leo a ue saulo, e le to isa ili ia te au nu umo Israelu, ona o sawa I le ilona lima. Ona tu la ile o tā vita, walu atu o ia ato matangata e to ono ngā lausa ia te ia. Ia a kisa le atali o maoka, le tupo kata. Wano nofo tā vita ma a kisa I kata, o ia maona tangata taitasi malona ainga. O tā vita fo I maana avae to alua, aino amali Israelu, ma api kaila le avana paru karamelu. Wa tauina atu ia saulo, wa sola tā vita I kata, ona le to sa ilile o ia ia te ia. Wa whaiatu tā vita ia a kisa, a whai walo whangia ue oe. Ia tu umai se mea u te nofo ai I se whawa a ai, ona u nofo lea I lea mea. Se ale mea nofo ai lau au nei le a ai o le tupu whaatasi ma oe. Ona tu watu le a kisa ia te ia I lea lava aso o se keleka, o le mele ua whai se keleka mo tupu o yuta. Ua o I le ne yaso. O na aso antoa sa nofo I tā vita le nu o Filisitia, o le tausanga ma masina e whaa. Ua e tā vita mo na tangata, ua lanto o Sofia Kasuri, ma Kasera, ma Amaleka, a wao I lanto une sano nofo I le nu mai le vavau. I le mea alua tua I sura, e o antu le nu o ai kupito. Ua fasi e tā vita le nu ua le whaola se tane po se fafine. Ua ia au mai fo I o maa moe ma povi, ma asini, ma kamela, ma ofu. Ona fo I mai leo o ia ua alu ia ankisa. Ua fai mai akisa. Po fea nu una utau o Sofia I leso. Fai atu tā vita, o leitu I tonga o sa iuta. Ma leitu I tonga o sa yara mai ru. Ma leitu I tonga o sa keni. Ua le whaola e tā vita se tane po se whawhine e sau I kata. O loo whapeane. Ne ita ua I tātou e I lantou e whampea. O loo whapeo na whai e tā vita. O le a whapea fo ila nā mio I aso umai no fuai o ia I le nu o Filisitia. Ua talia e a kisa le tala tā vita ua whapeane o ia. O matua ino sia o ia ia te ia e lona nu o Israelu. O lea, e whai o ia ma au auna ia te au e whaavavau.